Uwahora atwara umugambwe w'Abadasigana Iprona mu 2012, kuva ku itariki ya 6 ukwezi kw'icenda mu 2012 gushika ku itariki ya 24 ukwezi kwa mbere mu 2014, kuko niho yata urugo rwiwe aja kubaka urugo rw'abandi, kuko nico gihe yarahejeje kuvuga yuko asokoye urubanza wenyine yari yashinze kugira hemegwe urubanza rw'abari batsinze. Ni ukuvuga abari batsinze bifuza yuko umugambwe w'Abadasigana Iprona urongorwa n'inzego zatowe mu 2009. Ni ukuvuga uwo mushingantahe Karori Nditije canke uwo wundi yayicaba baciwe, muri abo babiri nta n'umwe yigeze atorwa n'ikoraniro kaminuza y'2009 ngo arongore umugambwe w'Abadasigana Iprona. Ni ukuvuga rero ivyo rero kuva iyo tariki 24 aho agiye gusokora urubanza, agaca rumutuma ubushikiranganji bufuta ikoraniro ryamugenye ryo ku itariki ya 16 ukwezi kw'icenda mu 2012, umugambwe w'Abadasigana Iprona waciye usubizwa uburongozi bwatowe n'ikoraniro kaminuza ryo ku itariki ya 2 ukwezi k'umunani mu 2009. Ni ukuvuga rero kuva ico gihe umushingantahe Nditije ntashobora na gatoyi kuvuga yuko arongora umugambwe w'Abadasigana Iprona. Mbere nta n'uwundi wundi uno munsi ashobora kwitira ko ari umugambwe w'Abadasigana Iprona atari umushingantahe Gashatsi Abel. Uko rero niko twivuga, sinovuga vyinshi ko vyagiye biragenda, nuko tubibona kandi dutegerezwa kubishigikira, kuko Gashatsi Abel wenyine niwe aheruka gutorwa n'ikoraniro kaminuza, nta wundi arigera atorwa n'ikoraniro kaminuza. N'igihe twashiraho uburongozi, icyo twise directoire, kwari kugira ngo nuko twari ko dushaka gushira mu ngiro ivyasabwe na za sentare, ibyasabwe n'ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu, ubwasabwe ivyasabwe mbere n'ubushikiranganji na la cour ya EAC, kuko aho hose baritwaye kandi imanza bashinze baratsinzwe. Aho rero nta muntu yosubira kuvuga yuko ari baserukira umugambwe w'Abadasigana Iprona. Ikindi bamenyesha ni uko ntushobora kuvuga ko userukira umugambwe w'Abadasigana Iprona mu matora y'2015 wakinze ugaramye ugwanya uwo mugambwe ngo ntutorwe. N'uno munsi icoba cahindutse ngo uvuge ko umudasigana coba ari ikihe? Nta soko niruze mwarayibonye, abo bose mu 2015 aho umugambwe w'Abadasigana Iprona wiyamamaza, abo biyamamaje bavuga ati ntibatore umugambwe w'Abadasigana Iprona, batore urunani rwa Mizero. None kugira bave aho bagaruke mu W'Abadasigana Iprona hoba habaye iki? Ivyo rero twashaka kugira ngo tumenyeshe Abarundi n'amakungu yuko ari uruhendo. Twibaza mbere yuko ngira ngo ikiringo ciwe co gutwara Senarede kiriko kirarangira, ariko arondera ayandi mahungiro, kuko dusanzwe tuzi yuko igihe ibisaka vy'imbwa bihiye barondera ahandi buburira ibindi bisaka.